Сывлӑх эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире чӑвашсен паллӑ музыкҫи, дирижерӗ Борис Николаевич Яклашкин профессор. Сывлӑх сунатӑп сире. Тавтапуҫ. Борис Николаевич, вот ҫак кунсенче пирӗн республикӑра питӗ интереслӗ пулӑм пулать вӑл. Музыка тӗнчинче пирвайхи хут ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратаҫҫӗ тесе шутлатӑп эп, хор фестивалӗ пулать. Чӑннипех те вот асилсессӗн ӗнтӗ кӑҫал ҫавӑн пек фестиваль ирттерни сӑлтавӗ мӗнре тесе шутламалла. Пире хӑй вӑхӑтӗнче Вадим Петрович Ефимов культура министрӗ пуҫтарчӗ те ҫавӑн пек пире ҫавӑн пек пирӗн умра хайлав каларӗ. Юлташсем терӗ, чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республики вӑл питӗ хор енӗпе аталаннӑ пирӗн республика терӗ. Тахҫантанпах вӗт-ха вӑл. Тахҫантанпах. Вот историне аса илсессӗн ӗнтӗ, вот Чӗмпӗрте вӗт-ха хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш шкулӗнче калатпӑр ӗнтӗ, Иван Яковлевич Яковлев ертсе пынӑ вӑхӑтра унта чӑвашсен профессиллӗ музыка, музыка шайне ҫитернӗ композиторсем Федор Павлов, Степан Максимов, ҫавӑн пекех Григорий Лисков, Тимофей Парамонов композиторсем питӗ нумай хӑйне евӗрлӗ ӗҫсем тунӑ. А ӗҫӗсем вӗсем ҫав хор ӑсталӑхне малалла аталантарас енпе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Вот калӑпӑр ӗнтӗ, ас илсессӗн Степан Максимова калатпӑр ӗнтӗ тепӗр хут, Федор Павлов. Вӗсем вӗт-ха мӗн чул кӑна ҫав чӑваш халӑх юррисене пуҫтарнӑ, вӗсене хор валли йӗркеленӗ юрламашкӑн. Хальхи кун та вӗсем ҫав юрӑсене эпир чӑваш халӑх илемлетнӗ юрӑсене паянхи кун та эпир питӗ хамӑр концерт программисенче янрататпӑр, юрлатпӑр. Малалла илсессӗн те пӑхсассӑн вот Филипп Миронович Лукин, Григорий Хирбю, Герман Лебедев, Тимофей Фандеев, Виктор Ходяшев, Аристарх Орлов-Шузем композиторсем питӗ Федор Васильев хӑй вӑхӑтӗнче ҫав хор ӑсталӑхне малалла аталантарас пирки нумай ӗҫлерӗҫ. Уйрӑмах илсессӗн каламалла ӗнтӗ Аристарх Гаврилович Орлов-Шузем пирки. Чӑннипех те вӑл чӑваш радиопа телевидени хорне йӗркелесе янӑ май хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай тӑрӑшрӗ. Ҫав пирӗн чӑваш халӑх юррисене халӑха халӑх умне кӑтартас тесе, халӑха халӑха паллаштарас тесе чӑннипех те нумай ӗҫ турӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ вот ҫак хӑй вӑхӑтӗнче чӑннипех те телевиденипе радио хорӗн хормейстер, хорӗнче хормейстер пулса ӗҫлерӗм. Вара унтан илемлӗх ертӳҫи тата аслӑ дирижерӗ. Чӑннипех те хор пулнӑ пирки эпир хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай произведенисем ҫырса хӑвартӑмӑр чӑваш телевидени радио фондне. Вот. Ҫавӑн пекех эпир чӑваш композиторӗсен съездсене, пленумсене Мускавра хутшӑнтӑмӑр, Чулхулара, Хусанта, калатпӑр ӗнтӗ, Йошкар-Ола тетпӗр, Саранск тата ытти хуласенче те ҫав чӑваш композиторӗсене, композиторсен хайлавӗсене, хорсене нумай юрларӑмӑр. Юлашки вӑхӑтра манӑн ҫак хор ӑсталӑхне малалла аталантарас пирки каласа хӑвармалла тепӗр композитор пирки. Вӑл Александр Васильев. Вӑл чӑннипех те юлашки вӑхӑтра ҫав хор ӑсталӑхне, унӑн уйрӑмлӑхне тупса малалла аталантарас тесе питӗ нумай ӗҫлерӗ. Вӑхӑтсӑрах ҫӗре кӗчӗ, шел пулин те, Александр Васильев. Пирӗн Тӑвай районӗ Тӑрмӑш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ну, вӑл юлашки вӑхӑтра питӗ анлӑ та тӗплӗ, нумай шухӑшлӑ произведенисем ҫырчӗ. Ҫавӑн хорӗсене эпир уйрӑмах аса илетпӗр, вӗсене ҫав концерт программисене тытса пыратпӑр. Вот ман шухӑшра, ман умра хальхи пекех тӑрать ҫав Саша Васильев тепӗнчен, это Саша Васильева, Александр Георгиевич авторла концертсене, концертне ирттертӗмӗр. Хусанта эпир музыка училищинче юрларӑмӑр. Тутар композиторӗсем тӗлӗнсе карӗҫ ведь. Сирӗн мӗнле тӗреклӗ те тӗреклӗ те уйрӑм вӗсем палӑртрӗҫ. Янравлӑ сассем вит-ха терӗҫ пирӗн хора хӑй вӑхӑтӗнче юрланӑ вӑхӑтра. Вот чӑннипех те эпир илсессӗн вот Тутар Республикине, пушкӑртсене, Мари, Мордва тетпӗр ӗнтӗ, удмуртсене илсессӗн пирӗн ҫав уйрӑмлӑх пур. Чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республики, чӑваш халӑхӗ янӑравлӑ, уҫӑм саслӑ пирӗн халӑх темелле. Вот ҫавӑн пек тӗслӗх калап ӗнтӗ. Пӗрре ҫав Мускав консерваторийӗнче выступать тунӑ вӑхӑтра Рахманинов ячӗпе хисепленекен концерт залӗнче выступать турӑмӑр. И ҫавӑнта эпӗ тӗл пултӑм. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Хусанти консерваторинче ӗҫленӗ пулнӑ Альберт Семенович Лемон профессор. Альберт Семенович Лемон. Вӑл репетици хыҫҫӑн ман патне пычӗ те ыйтать. Эсир ӑҫтан килтӗр вара тет. Эп калатӑп. Эпир Чӑваш Республикинчен. Паян кунта пирӗн ҫак Рахманинов залӗнче пирӗн концерт пулать. О, терӗ Альберт Семенович, ман панче хӑй вӑхӑтӗнче ведь. Тимоша тет. Фандеев, вӑл Тимофей Игнатьевич Фандеев. Толи Петров, Анатолий Алексеевич Петров Патӑр ялӗнче, ялӗнче Первомайскинче ҫуралса ӳснӗ. Ман панче Федя Васильев тет, Федор Семенович Васильев. Ман панче вӗреннӗ ведь хасем тет. Тата тет Миша Алексеев, вӑл Урмар районӗнче ҫуралнӑ. Тӗлӗнмелле пурне те пӗлет. Пурне те пӗлет, пурне те астӑвать. Вара вӑл каларӗ, ну, чӑваш халӑхӗ, терӗ. Чӑваш халӑхӗ питӗ вӗт-ха вӗсем, тет, янравлӑ саслӑ ҫынсем, терӗ. Маттур эсӗр, терӗ. Маттур терӗ, юрлӑр, савӑнтар терӗ. Вот ҫавӑн пек каланине хальхи куна та вот манӑн вӑл чунра ҫавӑн пек пысӑк хак пани, вӑл хӑй вара вӑл Хусан консерваторинчен карӗ вӑл Мускав консерваторинче консерваторине вӗренме композиципе ӗнтӗ композиторсене хатӗрлемешкӗн. Вот вара ҫав, ҫав калани вӑл мана чуна пырса лекрӗ, хальхи пекех ӑна питӗ астӑватӑп. Борис Николаевич, вот ҫак хор искусстви пирӗн республикӑра уйрӑмах вӑл 20-мӗш ӗмӗрте вӑйлӑ аталаннӑччӗ, ҫапла ведь? Ҫапла. Вот хальхи вӑхӑтра мӗнле лару-тӑру ку енӗпе? Хальхи вӑхӑтра пирӗн культура министерстви ун пирки питӗ нумай тӑрӑшать. Вот кала ведь-ха ӗнтӗ вот. Вадим Петрович вӑл питӗ пултаруллӑ ҫын, питӗ вӑл унталла та кунталла май... Вӑр-вар. Вӑр-вар мӗн тӑвать, калаҫать, кӑна тумалла, тӑна тумалла, пирӗн йӗркемелле, юрламалла, пирӗн Раҫҫей шайӗнче малта пулмалла тет. Вот чӑннипех те вот ҫавӑн пек вот вӑл хавхатса пырать. Эпир хамӑр та профессиллӗ музыкантсем, вот музыкантсем, ӑна хор ӑсталӑхне уйрӑмлӑх тытса пымалла. Тивӗҫлӗх темелле вӑл, пирӗн тивӗҫлӗх. Мӗншӗн тесессӗн халь вӗт-ха тата калатпӑр ӗнтӗ акапелла тетпӗр, уйрӑм баянсӑр тетпӗр ӗнтӗ, фортепианосӑр юрлатпӑр ӗнтӗ, калатпӑр ӗнтӗ. Сасӑпа кӑна. Сасӑпа кӑна, уйрӑм сасӑпа кӑна. Анчах та халь пирӗн коллективра, пирӗн республикӑра симфони оркестрӗ пулни пирки халь эпир уйрӑм оперӑри, оперӑри хорсене юрлама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн оперӑри хорсене ведь-ха паян баянпа мар, фортепианопа мар, симфони оркестрӗпе йӗркеленӗ пурте композиторсем. Калатпӑр ӗнтӗ Федор Васильев, Шывармань оперӑри, Григорий Хирбиев, Нарспи оперӑри, Анисим Асламас ҫырса хӑварчӗ Ултӑ опера. Вот, ҫавӑн пекех ӗнтӗ калатпӑр. Вот, Александр Гаврилович Орлов-Шуҫӑм, оперетта вӑл тата ҫырчӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ пултаруллӑ опера ҫырчӗ вӑл «Звездный путь» тепӗр ӗнтӗ «Ҫӑлтӑрлӑ ҫул». Ҫав хорсене пирӗн тивӗҫлӗ шая кӑлармалла. Мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн симфони оркестрӗ пур, капеллӑра пирӗн уйрӑм солистсем пур, хор пур. Эп калап ӗнтӗ никамран та ыйтса ҫӳреместпӗр. Пирӗн хамӑр алӑра тетпӗр ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫак хорсене, оперӑри хорсене тата уйрӑм композиторсем ҫырнӑ хорсене симфони оркестрӗпе юрламалла пирӗн питӗ тивӗҫлӗ япала. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн студире паян Борис Николаевич Яклашкин пулчӗ, паллӑ дирижер, музыкҫӑ, профессор. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленчӗ. Чипер юлтӑр.